Tsawra ai nu wa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyit Hkai Magam Dap kaw nna, shapaw ya nga ai KBC Nsen Muna Online TV News lamang kaw nna hkap tau la ga ai law. Ya ten kaw nna, 2023 ning, November shata, praw 6 ya kaw nna, 10 ya laman lu la da ai shiga ni hpe, ngai Shadang Labang Zau Jun kaw nna, shapaw ya mat wa na re. Shawng nnan KBC Ginjaw Rung shiga ni hpe na la lu na re. KBC Pat Jasan Komiti kaw nna woi awn galaw ai Pat Jasan Ningmu Jahpaw TOT hpe Pat Jasan 10 ning masing hte 2023 ning November 6 ya kaw nna 10 ya laman KBC Rung hta shawng nnan galaw sa ai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng galaw sa wa ai masa lam hte gara hku matut galaw sa wa na lam, kadai ni hte lata gindun sharin ya ai re lam ni hpe, KBC Pat Jasan Komiti hpa-awn Rev. Dr. Lahpai Zau Ra kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ya anhte KBC Pat Jasan Komiti kaw nna, KBC a ndai Pat Jasan 10 ning masing hpe e, anhte 2023 ning ginhtawng hta e, ginwang shagu hta e, ndai ningmu jahpaw ngut ai hpang e, ya ndai November shata praw 8 kaw na ndai praw 10 dai ni na ahkying aten du hkra, dai ni anhte KBC Pat Jasan Komiti kaw nna, ndai 10 ning masing hta lawm ai, dai ni anhte nawku hpung masha ni hpe e, anhte hpaw hpaw galaw ya ra ai, ngu ai lam ni hpe e, dai ni ndai anhte kahkyin gumdin nga ai hta, ya gaw anhte lakjet ni hkum hkra ngut wa magang sai re ai majaw gaw, shawng ningnan ninggam hku nna, anhte Waimaw ginwang hte Myitkyina ginwang buga shagu na Pat Jasan hpa-awn ni hpe e anhte saw shaga nna, ya KBC Ginjaw Rung hta e, shanhte hpe TOT galaw ya lamang rai sai. Ndai lamang hta e anhte ramma ni hpe e nang hpam n lu n sha na matu, anhte awareness grau hku galaw ra ai ngu ai, laika buk hte hkrak rai na shanhte hpe sharin ya lam nga ai. Anhte kanu kawa ni hku na mung, ndai Pat Jasan awng dang na matu i, kanu kawa ni hku na mung, anhte ma ni hpe sharin ya ra hte seng ai, lakjet ni hpe, laika buk ni hpe anhte jaw garan rai na, sharin ya lam hpe anhte galaw ai. Dai gaw anhte nang hpam hta hkrat sum nga ai hpunau ni hpe anhte gara hku gawn lajang ra ai, ngut jang, anhte dawn dabang ni hpe e gara hku hpaw ninghtan ra ai lam ni hpe mung anhte sharin dat ya lam nga sai hku re. Dai gaw e, anhte sharin ya ni gaw, ndai UNODC, anhte KBC Shamai Sai Magam Dap hte KBC Pat Jasan Komiti ni pawng rai nna i, ndai lamang hpe e anhte masum ya hku na shabyin ai lam re. Anhte Pat Jasan Komiti hku nna anhte ndai 10 ning masing hpe e anhte garan da ai lam hta e, anhte galaw ra lam grai law ai hku rai nga i, ya ndai anhte ramma ni hpe e, bai na me e, ndai kanu kawa ni hku nna ma tinang a kashu kasha ni hpe e, nang hpam hte seng ai ningmu jahpaw ai sharin ai lam ni hpe e, anhte galaw ra ai lam ni nga ai zawn, anhte hpung jawng hku na i, ya anhte matut na n lu galaw shi ai gaw, dai ni hpung jawng ma ni hpe e, Karai mungga hte hkrak rai nna, ndai KBC shingwang ting hta e, anhte galaw lu mat wa lu na matu mung hkyen nga ga ai, ya anhte nkau mi buga ni gaw, ndai hpe e, galaw lu ai lam nga ai, grai n-gun lu ai. Matut na anhte buga mare kahtawng mahkra chyam hkra, ndai hpung jawng ndai kaw mung anhte nang hpam hte seng na, yawng sharin mat wa lu na matu mung anhte hkyen lajang nga ga ai. Dai gaw e, dai ni nang hpam hta achya ai, anhte dut ai hkai ai, ndai share bang ai hku i, arang bang ai hku nna, ndai maga yun ga hta e achya lawm nga ai hpung masha ni hku nna mung, ndai hta e anhte n achya lawm na matu i, dai ni Karai Kasang a mungga hta gara hku tsun da, shi a Karai masa ni hpe mung, anhte gade na jang, Karai masa, KBC Karai masa magam dap kaw na ndai hte seng ai mungga laika buk ni hpe mung anhte shapraw sa wa na re. Dai majaw gaw, matut na anhte galaw ra ai ndai ninggam ni mung anhte Pat Jasan ni kaw gaw naw nga ai. Rai timung, ya ndai anhte grau na ahkyak ai gaw, anhte ma ni, ramma ni rai nga ai hte maren, shawng na ninggam hku nna, dai ni ndai shaning htum wa maga de e, ndai ginwang lahkawng hpe e anhte shawng daw hku na galaw lam rai sai. Ai 2024 de gaw, ndai kaga lakjet ni ma hkum hkum sum sum hte e, anhte kaga ginwang ni de e matut na, Pat Jasan TOT hpe e anhte n-gun dat na galaw sa wa na lam mung nga ai hku re. Dai majaw gaw, dai ni anhte prat masa hpe yu ai shaloi, anhte ramma ni, dai ni anhte kawa la ni, kanu num ni, law law wa, ndai nang hpam hta hkrat sum nga lam hpe mu ai. Dai majaw gaw, ndai magam bungli awng dang na matu anhte gade mi shakut timung, Karai Kasang n lawm yang n mai byin ai hpe anhte myit dum ra ai hku rai nga, anhte ma myit dum ga ai. Dai majaw gaw, dai ni ndai magam bungli awng dang na matu, anhte tsawra hkungga ai KBC hpung shawa, kanu kawa ni yawng hkra Karai Kasang hpe kamhpa hte anhte shani shagu shing n rai, anhte laban bat shagu hta e kyu hpyi karum ya ga, ngu na i yawng hpe e ga saw dat ai hku rai sai, chyeju kaba sai. Personal Development for Drug User ngu ai lam hpe KBC shamai shatsai magam dap kaw nna, Youth and Family Awareness ngu ai lam hpe Kachin Land College, Kachin Research Center, KRC ni hte KBC Patjasan shi ning masing hte Myanmar Drug Law ngu ai lam hpe KBC Patjasan Committee ni kaw nna sharin ya sai. Patjasan masing hte KBC rung hta shawng nnan galaw ai TOT rai nna, Myitkyina ginwang na marai 36 hte Waimaw ginwang na marai 11, yawng marai 47 shang lawm ai hte masum ya tup galaw la lu sai. Ya ten kaw na ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Chipwi ginwang shiga. Chipwi ginwang kata na, Chyum jawng yu, sara sara nup nnan ni hpe, ginwang kata nga, buga ni de, sa du kawan, hkawm sa nga lam, chye lu ga ai. Chipwi ginwang, hpung sara magam dap hte, ka sa magam dap kaw nna, woi awn ai hte, masum lang ngu na, Chyum jawng yu, sara sara nup nnan marai 17 hpe, magam shachyen ya ai hte, Chipwi ginwang kaw nna, buga 19 de November 1 ya kaw nna, 22 ya laman sa du kawan shachyen hkawm sa nga ai lam rai nga ai. Yaw shada lam hpe, Lungbyit hkung sasana hpa-awn hte, Chipwi ginwang ka sa hpa-awn kaw nna ning ngu tsun dan sai. Sara sara num ni hpe mung anhte KBC magam shachyen mung shang lawm lai na ndai anhte ginwang kaw mung, ginwang shachyen ngu ai, buga shiga hkaw tsun ai hte kawan katsan ai, buga kawan ai, hpang na htam hkan na dai hku woi galaw ai, nga ai hku rai nga ai. Sammung ginwang hpyen yen shiga. Sammung Lashu mare, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hte Eden buga ni hta hpyen koi yen maroi 870 du nga sai lam hpe tsun dan na re. Ndai laman byin nga ai majan ni a majaw, Lashu mare, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hte Eden buga Hkalup Hpung hta yu lakawn lalawn ai lam buga lahkawng hta galaw nga ga ai. NGO, INGO, လူမှုကယ်ဆယ်ရေးဦးစီးဌာန buga hte ginwang ni jawm ladat shaw karum nga ai re. Hpyen koi yen ai jahpan gaw, Lashu mare, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta htinggaw 96 marai 635 hte Eden buga hta htinggaw 65 marai 233, yawng 898 rai nga ga ai hpe matut chye lu ga ai. Manmaw ginwang shiga, Jahkrai Ma Bau, Shapan ginra, 25 ning hpring, Jubili chyeju shakawn hpe, November 10, bat 5 ya shani, galaw la lu sai lam hpe na la lu na re. Ndai Jahkrai Ma Bau Shapan ginra, Manmaw ginwang, sasana hpungdi, ndai hpe, 1998 ning kaw na hpaw hpang wa ai, dai ning gaw 25 ning hpring tai re majaw, Karai Kasang a chyeju, hpung masha ni a, karum masha ni a, lam woi lakawn ai ma ni, tsawm sha nga lu ai hpe, 25 ning wa du ai, lami laman langai mi rai nga majaw, anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, chyeju shakawn hpawng hpe galaw lam san rai nga ai. Chyu sa masha gaw, 7500 ra mung rai nna, mungga gaw ndai Jahkrai Ma Bau Shapan ginra, ndai sasana bungli hpe woi hpaw hpang, woi galaw hpang ai founder rai nga ai, Reverend Labya Di. Jahkrai Ma Bau, Shapan ginra lit hkam, Reverend Labang Tanggun, tsun dan wa sai re. Lawu ga ginwang shiga, shadut majan laja lana byin wa ai masa lam ni a majaw, Lawu ga ginwang, Pyin U Lin rap na, Ungmati hte Htoi San buga na hpung masha ni hpyen koi yen taw ra ai masa lam hpe, hkyak hkyak hpyen yen lit hkam, Reverend Bawm Waw Dalum kaw nna ning nga tsun dan ai. Mandalay Muse mawtaw lam kaba, Makau kaw sha nawku jawng ni hkap e na, dai kaw de na nga ai ni rai nga ai. Dan jang she, ndai de ya, dai Ungmati kaw, Ungmati a kachyi mi lai dai kaw lan hkoi nga nga sai. Dai gaw ntsan e, mai ni pyi ntsan e, dai gaw ung mahka nga bai nga sai. Dai gaw majan kaba dai hku byin jang she, ndai ni gaw gara hku n mai nga ma lu ai. Dai kaw she lung lung yu yu rai nga, nang de na ni mung, htu ai ni mung lung lung yu yu jang, hkauna pa mai hku dang tsan ai de, shi mai ngu chyu ai shara de, 100 jan hta gaw sa chyat rawng taw nga, ye wun ni gaw. Ung mati ni gaw, ndai Du Seng Naw Sun gaw 100 hkawt, dai gaw sa chyat rawng na, dai hku rawng taw nga gaw, anhte ya hte, ma kaji ni, gumgai dingla ni, myi mu ai ni, paralyze byin ai ni, dai gaw dukkhita ni mung lawm ai, ma shangai hkyen ai ni mung lawm, ma hkum re ni hte mung lawm, ma shangai da ai 10 ya zawn re mung lawm, ya mani hkyawng shi hta pyi nang kaw n ngai shangai ai rai nga, taw mu chyu sha ma ung mati na, yang ndai n mai sai, ndai gaw ya, taw de na hpung up ni mung shana, ndai sak kaba sai hte ma kaji ni hpe lawan nau wa woi la ya rit, nang kaw hkauna pa kaw hkam tsa lam lam tu ai hkra hku n mai mat wa rau sha, yen ra ai ten hta e mung ndai dingbai dingna law law rai nga ai, lam lam lu hkawm ai ni gaw hkawm, taw myi mu ni gaw yak, dai majaw ya hte shani, anhte ginwang amu madu hte jahkrup rai na, anhte rap de na ni jahkrup rai na, ndai mawdaw gaw alam shu shakap rai na, mawdaw manga hte 90 jan hkawt wa woi htaw lu wa. Tana ya ndai ni hpe shara jahkrat ai lam hta gaw, Mahte buga hpung gaw 73, ya ndai kanu buga hpung rai nga kara ni kaw gaw, na gaw ya 41, Galile ngu ai anhte Luka ginwang buga hpung langai dai kaw ya gaw, 16, mani kaw na du ai jahpang gaw 130 rai nga, ya 15 bai nga yang gaw, 145 gaw ya, ndai Myen kaw, buga hpung masum kaw hkap la let, ndai ni hpe zinglum daw jau nga ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai laklai lamang ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw la mayu lam ni nga yang, page chatbox hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.